On dit souvent, tu as l'air d'aller bien. Et je souris parce que c'est plus facile que d'expliquer pourquoi mon cœur est fatigué de vivre. Personne ne remarque vraiment les femmes qui souffrent élégamment, celles qui continuent d'avancer, même quand elles sont déjà brisées intérieurement. Je mets du maquillage sur mes insomnies, un sourire propre sur mes nuits détruites. Je réponds ça va presque automatiquement, pendant que quelque chose meurt doucement. Je continue d'aller travailler, de parler, rire et respirer comme une femme parfaitement normale, alors que mon âme s'effondre en silence total. Les gens aiment les personnes fortes, celles qui cachent leur tempête derrière des portes. Alors j'ai appris à pleurer discrètement pour rester belle devant les gens. Je connais par cœur la façon de cacher ma douleur, le bon ton de voix, le regard calme, les gestes froids, comme une actrice fatiguée qui joue encore malgré les années, parce que montrer sa tristesse fait souvent fuir le reste du monde en vitesse. Je suis belle quand elle saigne, quand elle cache ses peines, sous du rouge à lèvres et du noir sous les yeux, comme une étoile qui s'éteint silencieusement sous les cieux. Je souris encore un peu, même quand mon cœur devient dangereux, parce que certaines femmes apprennent tôt à mourir doucement, sans faire de bruit autour. J'ai la dépression élégante, celle qui sourit pendant qu'elle tremble intérieurement. Personne ne voit les ruines derrière mes phrases féminines. Je rentre chez moi le soir et le silence devient trop noir, comme si mes pensées attendaient que tout le monde parte pour m'avaler. Je regarde parfois mon reflet en essayant de comprendre où je me suis perdue, comme si la femme dans le miroir était devenue une inconnue. Parfois je reste couché des heures à regarder le plafond sans couleur, le corps lourd, l'esprit vide, comme si exister demandait déjà trop d'efforts. Je regarde mon téléphone vibrer sans trouver la force de répondre, parce qu'expliquer cette fatigue mentale serait comme décrire un océan qui s'effondre. Et pourtant dehors je garde mes beaux vêtements, mes cheveux placés correctement, et cette illusion que tout va bien constamment. Mais derrière mes yeux fatigués, il y a des tempêtes enfermées, des pensées sombres qui reviennent la nuit comme des fantômes assis au bord de mon lit. Je manque parfois d'air sous le poids de mes propres hivers, comme si mon cœur portait seul toutes les tristesses de la terre entière. Et personne ne voit les crises silencieuses dans ma tête, parce que certaines douleurs deviennent invisibles quand elles durent trop longtemps. Peut-être je suis belle quand elle saigne, quand elle cache ses peines, sous du rouge à lèvres et du noir sous les yeux, comme une étoile qui s'éteint silencieusement sous les cieux. Je souris encore un peu, même quand mon cœur devient dangereux, parce que certaines femmes apprennent tôt à mourir doucement, sans faire de bruit autour. Les gens voient seulement la femme forte que je prétends être constamment, mais ils ne voient jamais les batailles que je mène en secret. Ils disent tu as tout pour être heureuse, sans comprendre cette douleur silencieuse, parce que la dépression ne ressemble pas toujours à quelqu'un qui pleure tous les jours. Parfois elle porte des talons et un magnifique sourire sur la peau, pendant qu'à l'intérieur tout s'écroule encore. Et même entourée de gens, je me sens parfois absente complètement, comme si mon âme regardait ma vie de très loin dans la nuit. Je ne veux pas mourir, je veux juste arrêter d'avoir mal, arrêter de porter ce vide immense comme une robe cousue à mon âme. Et peut-être qu'un jour je réussirai à me regarder avec douceur, sans devoir cacher ma tristesse pour mériter encore un peu d'amour. Peut-être qu'un jour aussi je dormirai sans combattre mes nuits, sans avoir peur du silence et de ce qu'il réveille.
enfin la tristesse cachée derrière mon sourire peint. Peut-être que je cesserai doucement d'avoir peur d'exister réellement. Et parfois même la lumière me fatigue, comme si mon âme avait oublié doucement. Comment ressentir autre chose que cette tristesse silencieuse? À toutes les personnes qui ont appris à sourire pendant qu'elles s'effondraient intérieurement. Je vous vois et je sais combien c'est épuisant d'avoir l'air vivant quand une partie de vous est déjà fatiguée depuis longtemps.